Malummai lunglibo rathoi. Haigase malummai chiubo malum kamakmai lunglibo makjiu, malummai lunglibo rathoi chiubo ladbam hangga phuira leng kamkhe. Haiga karao pao haise David de, David ye chiujiu chawang David niu-e chiubo si raokhaijiu bamme. Magenthiubo wan-ga nkha khaira khengbo chiulubo saiga dipoina Liangkhun ga khaijiu bamme. Sisise reference pahang gu David lui-e chiubo si, Liangkhun kathin gara chiu raokhaijiu bamme. Kakiki ga phuisai masan siang haise David lui-e kachiubo si, mairao makhun ga thinmaidung khang ngao sune. Haibo tathoi lui 6 haise lungli wangbo lui-e chiujiu dinne. Chiujiu haiga ngaodi ngaobojiu bamme. Lungli wangbo lui chiubo haise, lunglibo lui haise, 32, 38, 51, siganiu 138, 130, 143 chiubo gasi chiujiu ngao sune. Tathoi lui karao paoniu, I mao mide, kuak khailo, atu lungsa khailo chiujiu khenglanbo rathoi se. Atu maksai sichiubo lui se. Haiga kempad miboga mao mide chiubo ladra raokhai makge. Chiudi paren 1 gase phuibo gase, Rapiu yo, nalung pumjiu atu rukhai tulo. Dekum bamaitu rulo, wa kamao kam bamaitu, kamao mimaitu ru-e. Maji makbo kammaitu ru-e. Chiusai haiga tathoi lui karao pao David haise pa mao mibo-e. Chiujiu mao mide chiujiu lungli wangjiu Tingwang khuga wangbo-e chiubo si lupadjiu bamme. Pam chiujiu phuikiuboga hangga palam nia chiujiu phuira leng kamkhe, karaiboga bamibo chiubo si phuira leng kamkhe, paniaboga thiusu khailanbo chiubo se. Dechiubo lo, paniu bamibo chiubo se, ai Liangkhun ga di bam karim bamne chiudi haiga siak charao khai makge, katam tambo Bible chiudi kenkhang ni chiudi tuhoi thinpiu khaijiu bambo, pangmibo, pangmi maitu, pangmibo, pang paroi soi chiubo, baroi chiu mibo jiu, chiujiu kasan maniu lungchun khin mibo chiuboga di rao thinkhaijiu bamme tathoi lui ga. Chiujiu bamibo, lungchun bajiu bambo mai chiubo si haiga ngaojiu bamme. Dechiubo lo, panuan jeng gasuniu-e chiubo si haiga ngaode. Rapiu yo, nalung pumniu atu rukhai tulo chiubo gase. Chiuboga palung, panuan don jeng gasuniu pakhuga se, chariubo se wangjiu bamde chiubo si paren 2 gase ngaode. Atu lungsa khailo, palamra I asang mide. Atu gukhailo, palamra I ajeng hasiak hasiak mide. Haise mipung gu chariubo chiubo si ngao-e. Sigasu, Kinkinane, atu lungsa khailo palamra I asang mide, atu gukhailo palamra I ajeng hasiak mide. Lungchun gu, mipung gu chariubo kachiubo si haiga ngaojiu bamme. Sigasu paren 3 gase phuisai, alungchun pakhiangna magenthiu mide, Rapiu yo, atu gukhailo. Palungchun di chariubo se wang mide. Asang siak mide, pamalan de, hairiga I chariu khaira hade, kachiubo si haiga se ngao-e. Sigasu paren 6, 7 gase phuisai, chariubo siniu I asang siak mide, amatui siniu nchun machang aji tinjiu bamme, amatui siniu akhum jonjiu bamme, amik ngao ta mide, amik remainiu atu kam makapbo gasu I kapjiu amik men mide. Haiga chunsajiu, pachun sajiu kabam sidi ngao-e. Sigasu sibo 7 gu bi gase, agu mikremainiu atu kam makapbo gasu chiu-e. Panuan dan jeng gasuniu pasi chariujiu bam mide. Chariujiu pagu mipum di suan kiude, asang mide, ajeng hasiak mide chiu-e. Sigasu palungchun chariubo chiubo sidi, kenlan ken kaloi lanjiu, alungchun pakhiangna maken thiu mide sumase. Pase lenla mide, dethengkha khon bam ralo chiu-e. Rapiu, haichiubose i dethengkha khon bam ralo chiubo si, sipari gase, sichiujiu kabam gase, tuhoi chania gu bi gase phuiboga, pagu mikre maidung kang siniu patu nuimin khailanjiu bamme chiu-e. Dima, api, malamga chagan kiubo chiuma, thiujiu bamga, wakhiangbo manuk khai tuan khai kabibo, pazam kabamga wathiu raleng pi thiusan khai bibo, chiubo si haiga ngaojiu bamme. Tathoilui karaopao gu kachariubo chiubo se. Paronna pagu nuan don jeng gasuniu chariubo si ronna makjiu, sichiujiu kabam gase mainiu patu wangjiu kam chariu tuan khai lan bibo. Mipum thiujiu patu chaben khai bibo ma, wang nuimin khaijiu kaga khai bibo ma. Pagu mikre maidung kang siniu, haichiu, keng kaloi lan maga, atu kam makapbo gasu chiu-e. Pagu mikre maidung kang niu patu kam makap khai lanjiu bamme. Chiujiu bammibo wan-ga, haichiujiu chariujiu bambo wan-ga, tathoilui karaopao haisiniu Tingwang khuga khengbo-e. Tingwang khuga wang-e. Tingwang haise saolo kachiubo se si-e, paniu kheng karabo jaise si-e. Pareng se, pareng khatse keng kaleng keng leng khe, Rapiu yo, nalung pomjiu atu rukhai tulo. Nalung pomjiu atu kam mathad khai tulo chiu. Aliu tanai, tathoilui niaga phuimibo se, nialui niaga phuimibo se, palung pomsu sai naliu sailune chiubo se aliu dinmibo-e. Tingwang haise palung pom si makbo makge, palung pom bambo-e. Chiujiu chamre kawang ga tadi, kasan maga tadi, Tingwang gu lungpom kiu khaijiu, chamaidung panuang ga saimibo, saimi-e kachiubo se aliu phuimibo-e. Chiujiu Tingwang gu lungpom kiu khai rabo situ, hai tathoilui karaopiu chawang David niu sijiu bamme. Siniu, paniu, Rapiu yo, nalung pomjiu atu rukhai tulo chiu si kheng-e. Nalung pomjiu atu kam mathad khai tulo. Anuan jengniu atu pi chariu khai tulo. Atu chalungsa khailo. I ngamlakjiu bamme, ngamlakbo riga abang rip haise thuon khai, pi rip khai lan tu khelo, chiudi nangniu lua thuon khai khelo. Lungli lijiu wangjiu bambo-e. Sigasu, pareng niase atu lungsa khailo chiubo haise, lungsiat chiujiu thinjiu kabambo ladkeng si-e. Lungsiat kachiubo haise, daopui tamibo pi dao khalanbo grace chiujiu bam sijiu. Chamai zan grace chiujiu dingujiu bamme. Lungsiat, lungsiat bas aliu leng ningtao wi leng. Daopui tamibo pi dao khalanbo. Natu, atu chalungsa khaira, nagu chalungsabo i daora pui tamibo-e. Nanahmai thiura pui tamibo-e. Nagu rankhaibo se daora pui tamibo-e. Chiudi sise atu chalungsajiu atu pikhai lan khelo, nanahmai thiukhai lan khelo. Chiujiu sibo Tingwang gu lungsiat ga mangiu khaijiu bambo-e. Sigasu khengrabo pajai si-e chiubose. Tingwang haise saolo chiubo si si-e. Tingwang hai lungsiat niu phuibo pamalan thiu makbo rawang-e kachiubo si, si-e. Sigasu paniu khengjiu kabam haise, atu lungsa khailo, atu nkha khailo, chiujiu kabam haise paleng makjiu kheng-e, madai gu mise. Nagu lung, nalungsiat siniu kasaibo gasu atu gukhailo. Sigasu mangiu gase, charuidi gasu natu maningtao silakge, siga mai khatniudi natu thuon silakge, chiu-e. Tingwang gu lu kanibo si, si-e. Haiga, chiu paniu dinlu dinlo lanjiu, paniu khengrabo jai si si. Chiubojiu Tingwang haise saolo chiubo si si-e. Tingwang hai lungsiat niu pamalan chiu makjiu bambo rawang si nge chiubo si si-e. Tingwang niu patu thuonbo si luni-e kachiubo si. Tingwang tu thuonbo si lunibo-e kachiubo si pa si-e. Siniu, aleng makjiu, i anah maidung khang tu makuat raleng makjiu, agu, akikhun tu, akiluang tu macha raleng makjiu, Rapiu natu thuonra, naleng jeng gasiniu, atu chalungsa khalanlo chiujiu, Tingwang khuga mangiu khaijiu, Tingwang tu madam khaijiu, paniu kakheng thiu-e. Chariujiu bam matingga, bammijiu bam matingga, wangbo Tingwang khuga kheng-e, Tingwang khuga wang-e chiubo si haiga ngao-e. Chiujiu pa chaliga phuilan sai pachi niabo thiujiu thiusulanbo chiujiu khaijiu bamme. Tammibo ra mathuk lanu-e, kamibo, kekmibo ra charui lanu-e, chiudi bammibo ra dechiulo. Bammibo ra bammibo-e. Wa, khai madui lan si, khoi madui khairabo sunu, mathukbo kumjiu mathuk lan lak mibo-e, charuibo kumjiu charui lan lak mibo-e. Chiudi Tingwang khuga ra sibo bammibo side, pithiusu khalanbo chiubo ladkeng thinpiujiu bamme. Si Tingwang khuga ra wang daolabo ha-e kachiubo si haiga ngaojiu bamme. Dechiubo, haiga haise, paniu khengjiu bambo rathoi haise chiukhai bi-e chiubo si ngao-e. Paren 7, 8, 9, 10 chiu phuibo gase, parathoi chiukhaijiu kengkak khai bide. Kasamai, naliu tadmilo, Iniu kapjiu bambo hai Rapiu niu chiukhai bide. 8, 9. Atu nkha khaira, Iniu khengjiu bambo pa nkingjiu bamme, sichiujiu paniu arathoi paokak khai bine. Paniu kalu khengjiu bamse ndedelo, aliu si mide. Pagu mipum chariujiu bam wan-ga, lungchun chariujiu bamga, chunsajiu bam wan-ga, pagu mikreng maidung khang niu patu makuijiu, miminjiu kagajiu bam wan-ga, pa Tingwang khuga wang-e. Chiu sibo hinase hai hai chiujiu raokhalan makge, chiudi yo sinise Tingwang niu arathoi chiukhai bide chiu-e. Chiuboga, paringting haise, Tingwang niu, charui khaibo chiudi sui-e, nap khailanbo chiudi di, thin sui-e, ma mathuk khailanbo chiubo sidi sui-e, chiudi kalu bam mibo, kao mibose tuhoi thiusu khailanbose ngao-e. Paren 2, 3, 4, paren 10 se tuhoira khoi kadad mide, khia mide. Phuilo, kalu paren 2, 3 gara, chawang depuiniu chariujiu bamniu-e, atu lungsa khailo, palamra I asang mide. Atu gukhailo, palamra I ajeng hasiak mide. Alungchun pakhiangna gengthiu mide Rapiu yo, atu gukhaira detheng kakhun bamralo. Sibo pagu chariubose, tuhoira paren 10 ga sira, agu mikremai siniu kamangam mase daorabo-e, simakdakjiu paliutu hathon mirabo-e. Chiujiu kalu chawang depuiniu chariujiu bamniubose, sisi luthon mide, parathoi chiukhai mide, sibo sungpaniu chariujiu kabam mase, tuhoira pagu mikre maidung khang siniu, mikre maidung khugase wang mide chiubo si haiga ngao-e. Tingwang khuga wang maga chiukhai bibo kachiubo si haisi-e. Sigasu aliu chiujiu dinlujiu dinlanlanjiu bam kumjiu aliu haise nuanmai kamakbo mai mai khatnadi ha nuanmai kamme. O ira Christian mai mide, Jesu Khrista tu lukhaibo mai mide, akhuga nuan hai-e. Chiujiu lukhai bambo sui-e. Chiu makge kachiubo si aliu si-e. Karaibo John gu ladbamga 1 gu 8, 9 chiubo si, phuiboga ngaosune. Mai khatnadi nuan kahabo mai hai-e kachiubo se. Chiudi, kinne. Aliuniu nuan phung makge chiu dinsai aliu ronna aliutu suan bambo-e. Khatdi majibose aliu khuga mak bam makge. Chiudi aliuniu aliu nuan din madu padsai, aliu nuan kuak khaira khatdi aliu khuimao hinang kam masan khaira Rapiu pa malumbuibo khatdi majibo-e chiu-e. Aliu lungchun gasu, aliu makum gasu, chiu maksai aliu ladlui gasu, aliu tienkam gasu, agu mikphui gasu, nuan tienkhai mibo wajiu khatdi bam ta lakge. Aliu nuan mai kam siniu pawan kam machang naga aliu Tingwang khuga wang raleng bamme. Dinlu chiujiu dinlan lanjiu bambo ladbam. Chiu maniu sangniubo makhang gajiu, tadjiu kabambo, ronming tadjiu bambo, sironna makge. Aliu lungjiu lungjiu kikhun, naonamai apui-apiumai masuangga, chiu kim kamakbo tienkhaibo di bam ta lakge. Sigasu, katam-tambo ainiu sitang kamakbo di bam ta lakge, ai chamaina tajai pum thiubo saisuijiu. Nai kamchang, pawan kamchang, aliu Tingwang khuga, agu mao paokhai raleng, kheng raleng chiubo si pageng bambo-e. Sigasu, aliu haise nai kamachang, sichiubo se haisai, agu kasuanbo se, aise dechiubo mailo chiubo se si lakge. Rankhai pao Jesu Khrista gu pageng kabambo se si lakge. I nuan mai-e chiubo se, akhuga lukhaibo hasai, agu kasuanbo se si maksai, Jesu se atu rankhai pao-e chiubo se paramba ha mirabo-e. Chiu Jesu ai nuan mai thiubo don jeng gasuniu, atu rankhai pao Jesu Khrista sa leng nai kamchang pawan kamchang naga pageng bambo-e. Aliu nuan tu, aliu khuimao tu, aliu lungchun gasu, aliu ladlui gasu, aliu tienkam gasu, nuan tienkhai mibo hinase, wangniu kam masan lanu lakge. Tingwang Jesu Khrista jai run niu ronna aliutu kam masan lu-e. Haisi-e aliu gu malum haisi makbo kaki ha-e. Siniu Tingwang khuga aliu pakkhai khe, Tingwang khuga mangiu khai khe. Aliu saokumai, i mai simaksai suide. Iniu kamjiu kabambo, thiusangjiu bambo, chiu maksai tasen chalan phiubo pui haise mainiu simaksai suide. Chiujiu, charuang tadjiujiujiu tadbam lubo-e, charaki tadjiujiujiu tadbam lubo-e. Chamaina niura simak bam tadi, chara niura si kamjiu bambo-e. Tathoilui kakhat 39 haise, kenwi chang kenwi haio, Bible kenwibo maliang-e chiudi aleng lutaobo, aringting tu niataobo chiubo haise tathoilui kakhat 39 haise, nalung kha gasu lungwang lan rabo katang chiubo si raokhaijiu bamme. Tuhoi paren 7 ganiu 12 katang haise, thengbijiu bam tadi kenkhaine. Nakhu gasu Iniu delam mari luralo, napam gasu Iniu delam pang mari luralo. Iniu tinggen khangjiu tadi nang siga bamra-e. Iniu charuidiga ji bamliudi nang siga bamra-e. Iniu tingbang lentuan tadmi liudi maksai diuthubo tingnu lam lungmidi, siga atu majang khaira nang bamme, siga atu nkha khaira nang bamme. Tamiubo siniu atu kumna mira maksai atu thao magui bambo kabenbo se, tamiu wang mira Iniu khenglu bamdi sui-e, chiudi tamiubo se nalengra tamiubo makge, nchun hai ngen kum kabe, tamiubo nai kabenbo hai nakhuga ranchamme. Tingwang khuga, khusu aliu pak lakge. Paniu aliutu sijiu bambo-e kachiubo si thoilui si thoi aliu ken kamibo pasuangna pasai, ken magase ngao-e. Sigasu, kanambo lad bam wang mide, paniabo thiujiu. Tuhoi karaibo sai aliu nuan mai-e, Tingwang khuga pawan machang naga wangkhe, wa kaki lam aliu mari khaira ha-e chiubo-e. Paniaboga, mai kaokiubo tingga, mai changla tanglajiu bambo tingga, mai chariu magenthiujiu bambo tingga, aliu maidung khangtu nui midu-e, maidung khangtu kaga midu-e, maidung khangtu ngao malang midu-e. Kadincham 24 ganiu masan siakjiu raokhaijiu bamme. Kadincham 24 gu 17, 18 chiubo gase, namik remaipiu niu sansaboga chunwi pajai makge, khatdi paniu paphi masuiboga chunwi pajai makge. Nangniu kagajiu bamsai Rapiu niu suini lakge, khatdi patu kam mathad khai mak tadi sui-e. Haise, mai kakimai chiu namik remai, naphi suijiu bamga, sansajiu bamga tadi chunwi midulo chiubo-e. Sibo sung, aliu kamalumbo mai thiujiu, Jesu Khrista gu rankhai lubo, dao kalubo mai chiujiu, Romai 15 gu 1 ganiu 3 si keng khaine. Malumboga katanmai aliuniu kasuanmaitu paliu bang phungboga nkha khairabo-e. Aliu ronna aliutu pikim khaibo thiumak rabo-e. Chiudi aliu mathiuniu aliu singnamaitu paliugu malumboga dikhang lura, paliuleng kawiboga pikim khairabo-e. Palamra Khrista niu paronna patu pikim khai makge, chiudi masanbo rianiu dinbo kumjiu, natu din masa khaibo hinase akhuga wangde. Tingwang masuangga aliu nuan tingkhai mibo-e, wangra puita mibo-e, chiudi Jesu Khrista niu aliuleng jengniu siniu saikhai mi-e, chiubo si haiga Romai 15 gu 1, 2, 3 chiubo ladbam si-e. Sigasu Galatiamai 6 gu ladbam sidi kengkhai lane 1 ganiu 4 katang. Asingnamaidung yo, mai khatniu kamwang mibo silusai, naliu hiupuinamai siniu naliu jai wijiu sikumbo maitu kam maji lanlulo. Sichiujiu naliudi sikumbo kahiamboga ngut makra phuilulo. Haiga, sichiujiu naliudi sikumbo kahiamboga ngut makra phuilulo chiubo se. Aliude, nangdi ide, i maji i nuanmai makge, chiu makge i kasabo kam makge chiujiu alungchunra dijiu bamlu-e. Chiudi aidi kaosuibo mai-e, nangdi ide kaosuibo mai-e chiubo si haiga Galatiamai 5 gu ladbam ganiu raokhaijiu bamme. Siniu agu mikremai, akiningmai, atu ngao khalangjiu kabammai ganiu pisuijiu bambo wan-ga tadi, chariu magenthiu bambo wan-ga tadi achun wi midu-e. Mai mara chiniu sai, dechiubo niulo ja chiubo si niu-e. Chiujiu aronna, chiubo-e, sinapuira sichiubo niu-e, sinapuira sichiubo-e, sinapuira sichiubo-e. Haidi ringtheng malamde pazai khaga. Sichiubo alung akhuga, ainiu ladjan thiukhai, aronna ladjan thiukhai kamibo se bambo-e, chamai na thiujiu. Sichiu midulo, nangdi idi kaosuibo-e. Chamaina kaobo kadiu haise, tudi kadiboga wa tasing bangtu masuijiu, wangjiu, marapjiu kaobo makge. Chiudi tatu poina, ai ngao makbo poina situ ngao marapboga siniu kaobo-e chiujiu dinne. Siniu, sichiu midulo, nasingnamai, nagu miremai, phisuijiu kabamga chariujiu bambo tingga, naliu chunwi midulo. Tuhoi lui ken pamiboga aliuniu phuijiu kabambo se, chawang David niu daojiu kabambo se, paniu chariujiu bambo tingga, panuan dun jengniu pa chariujiu bambo tingga, pagu miremaidung khangniu patu wang kaga khailanbo, nuimen khailanbo se, pagu chariu haise thiu diangbo, chariu diangbo kachiubo si ngao-e. Chiudi pasumbo thiujiu, Tingwang gu chalungsa khaibo kachiubo haisira pa maleng thiu-e. Aliu, ira nuan mai-e, kakheng thiura bui makge, Tingwang masuangga wangra bui makge chiujiu lubam lu-e. Kakheng thiubo kachiu haise kasuanbo mainiu pumtan khengbo-e. Kakheng thiubo kachiu haise nuan mainiu nuan kuak khai raleng jeng siniu khengbo-e, kakheng thiubo-e. Nuan ha-e sai, kakheng thiu raleng pageng ha-e. I tan mibo-e chiusai kakheng thiu raleng pageng habo-e. Siniu aliu Tingwang khuga wang raleng marao midu-e. Delosai, Tingwang gu chalungsabo kachiu haisira dinlujiu dilenbo, aliugu, nagu, agu nuan suangdi di diangbo-e. Romai 5 gu ladbamse, 5 gu 8 gase. Chiudi Tingwang niu aliutu dejiukha lungsalo chiubo hai lenkhai mide. Chiubora aliu nuan phungmai thiujiu bamniubo gasu Khrista niu aliuleng saikhai mide. Aliu lungli wang gasuniu, kawimai leng jeng gasuniu saikhaibo makge. Chiudi nang i nuanmai leng thiubam duan jeng gasuniu Tingwang saikhai mibo-e. Tingwang gu chalungsa khaibo kachiubo si haisi-e. Sigasu Tathoilui 103 gu ladbam sidi kenlan khe, 8 ganiu 13 katang si kenkhaine. Tathoilui 103 gu 8 ganiu 12 katang kenne. RAPIU haira nkha sibo khatdi lungsa sibo-e, pom nuang makge khatdi sao makjiu lungsa si-e, kapom nuang makge chiusunu palung pom ha-e chiubo makge, palung pom bamme kachiubo si aliu phui peng mibo-e. Paniu pawan machang rukhaijiu bam lakge, tingtheng palung pom bam lakge, aliuniu daowibo kum paniu sajai pi makge, kalu aliu paren 2 ga phui mibo, nagu lungsiat niu atu lungsa khailo chiubo se. Maksai aliu maomeng nai aliu nuan jengniu, aliu phi jeng pi malan makge. Tingpukniu kadihpiri suang kubo kum palungsiat hai patu chakhuang thiumai leng dejiu khatdibo gulo. Tingbang nai tingnu kadiubo kum aliu nuanse aliu khugasu luthuon khai-e. Naimik pad, naimik ngut diubo kumjiu aliu nuanse pamalan simak katang luthuon khai mibo-e, wakam kamdi wanglan lakge chiubo-e, Tingwang khuga paokhai kamiboga. Chiujiu Tingwang gu chalungsa khaibo kachiubo si haisi-e. Sigasu, Tathoilui 34 gu 18 gu ladbam chiujiu kenkhai lane. Paliu lungchun nkhin mimai khuga RAPIU hai najiu bamme. Paliu makum ha mimaitu paniu gukhai bi-e. Haiga paliu lungchun nkhin mimaitu chiusai ba mibo mai. Haiga Tathoilui 147 gu 3 gara pang mimaitu paniu wikhai-e chiu-e. Palung pang mimaitu paniu wikhai-e chiubo paramba haibo ladkeng hainiu wi diang-e. Maji sune chiu tilukhai-e. Sigasu paliu jamse chaphainiu domkhai-e. Thiujiu kabamse kalu chara tu simakbo mikre maidung khang siniura pijiu kam mathiu khai-e, chiudi Tingwang niura aliu thiubo jamse domkhai-e, wi bandage khai-e, pi wikhai-e chiubo tu-e. Tingwang khuga wangbo ra haisi, aliuleng, aliutu pi wikhaibo-e, aliutu pi tankhaibo-e. Siniu aliu dinlujiu dilenbo Tingwang khuga wangkhe, Tingwang khuga wang raleng marao mitu khe. Tingwang khugasu wangbo sira agi-manaibo-e kachiubose John gu ladbam gase aliu maningtao khe. Iniu naliu khuga agi-manaibo pikhaibo-e. Iniu naliuleng pikhaibo haise agu agi-manaibo-e. Kadihpiri niu pibo kumjiu Iniu pikhaibo makge. Naliu manang dulo, khatdi kabuak midulo, khatdi ping midulo. Haise aliutu rankhaibo piu Jesu Khrista niu pikhaijiu bambo-e. Aliu pakhuga wangkhe, pakhuga mangiu khaijiu bamkhe. Chiuboga aliugu nuan paniu kuak khai sune, aliugu thiniubo wan-ga tadi, chariu magenthiubo wan-ga tadi, aliu chun thiu makjiu bambo, dechiu ralo chiujiu simakbo wan-ga tadi, aliutu paniu jukhai siaokhai sune. Tingwang ladkeng gasu din sini paiboga kingkhai man thiu riga Rapiu niu thoidam kadibo pikhaibo thiumilo.